Mae'n bore dydd Sul a heddi fi'n gwneud 24 awr ar beic yn y velodrome. Heddiw, bydd Yasmin yn cymryd rhan mewn relay beic 24 awr i elusen y Woolwich. Ond sut mae hi'n paratoi? Byddai'n wisgo rei mas on the town. Wedi cael kit hollol newydd hefyd. Shorts padded. Mae pads ar penofi a ffwffi. Jyst rhag on bod y ffwff yn cael os. Gyda fi pasta tuna. Mami di wneud. Liver. Carb hit. Sy'n eisiau awr fi. Love the carbs. Rhyw fath o gel neu powder. Hwn yw'r beic byddai'n gwisgo. Gwisgo. Reido. O'r tyres, maen nhw ddim fel y rai chi'n reidio pan chi fel dig. Sim gears, o gwbl, sim brakes. Dim byd fel la arno fe. So mae e'n really dangerous. So mae hwn mor uchel lan y bar. Un slip. That's it. Cystitis am wythnos. Ydy fe'n siwto fi? Gyda'r sialens Cyclone 24 yn dechrau, mae Yasmin yn ymuno â thîm swyddogol y Woolwich. A fel rhan o'r tîm, mae hi'n gorfod wneud mwy na jyst reidio beic. Ar hyn o bryd, fi yw'r clicker, so fi sy'n teimlo faint o laps mae'r grŵp wedi wneud. Nes i 2 lap yn training. Mas o anadl, methu anadlu off y beic fel... Fantastic. Gyda gweddill y tîm o 6 wedi wneud 20 munud yr un, o'r diwedd mae'n amser i weld be mae Yasmin yn gallu wneud ar trac y velodrome. Has somebody put my foot in the hole? Pan fydd hi'n barod. Mae'r velodrome wedi ddylunio fel bod ddim angen newid gear, breicio na stir o'r beic. Mae'r trac mor serth mae'n gorfodi'r reidwyr i gadw cyflymder cyson. Rhywbeth i wneud â centrifugal force neu beth, sa'n wyddonydd. Fi'n really trist. So mae pawb y categori fi yn dda yn y tractor fi a fi'n crap. Nes i wneud 38 lap. Hwna'n good. Mae'r ffwffi'n yn agony. Fi'n methu cerdded, generally, pawb chwrthyn nhw fi dod off y beic. Agony pain. 1:45 nawr. Ond mae generally heb even bod 2 hours eto. A ni ma 24 awr. Pob tro fi'n mynd arno, mynd yn mwy stiff a fi'n gwybod yn mynd fori byddai jyst yn campo lan. Ar ôl chydig oriau o seiclo mewn cylch, mae Yasmin a'i ffwff yn dechrau arfer. Mae'n 8:45, wedi blino, ni wedi newid pethau mlaen na, so mae chi arno am 10 munud, chi off am 10 munud arall, wedyn nôl arno am 10 munud, sy'n really anodd. Mae'n hanner nos, wel, jyst wedi mynd hanner nos. A ni dal yma yn y velodrome. Fi'n teimlo fel crap, ond fi dal i fynd. Newydd bod ar y beic am 40 munud. Fi'n cael brec o 40 munud a fyddai nôl arno fe am 40 munud arall. So, sy'n credu gael cwsg yno. Mae'n y bore, wel mae'n bore, 6 o'r gloch. Fi really eisiau mynd adre. Fi'n yn agony pain. Mae'n edrych fel fi wedi bod yn cysgu trwy'r nos, ond fi heb, fi actually wedi bod lan trwy'r nos. Oedd un pwynt lle o'n i'n nes i cysgu am bach, a nath nhw deffro fi mynd ar y beic. A oedd e'n gofyn fi, you were right. A nes i just troi rownd, I'm not alright. A dechrau llefen a crio ar y beic all the way round. Jyst eisiau mynd adre. Fi bod yn lazy. Mae dy fi 7 munud ar ôl. A fi off nawr te. Dyma. Oedd hwnna'n iawn. Nes i trio dal lan gyda pawb arall i edrych yn cŵl. Wedi gweithio am fach. Ond un stint arall sy'r ôl nawr, so methu aros. Come on, Pete! Fe'n boring pan ti'n aros pawb yn rownd. Pawb yn dawel. Yn dod o'n... Stop. Y tîm sy'n ennill yn mynd i cael beic. Ond beth yw, fe maen nhw'n mynd i rannu beic. Rhwng 6. Ti'n methu mynd â darn off, diolch. I'll take the handlebar. Gwell ni'n mynd i weld beth sydd wedi digwydd, achos mae gyd am elusen, a elusen yw the Woolwich sydd ar
gyfer pobl digatref yng Nghymru. Dyna ni, 17,000 o bunnoedd di godi i'r elusen. A mae pawb yn cael medal am gymryd rhan. Da iawn, Yas. Your distance, 2,485 laps. Fi wedi cael dystysgrif fi, fi wedi cael medal fi, fi wedi gwneud 24 awr yn y velodrome, fi barod i mynd adre, fi eisiau mynd i gwely, fi byth moyn gweld y velodrome byth eto, fi byth eisiau bod y beic byth eto, ond da iawn y lle chi wedi meiddi fi tro yma.